ndai nat jaw htunghking lam, anhte na lam hpe laksan tsun dan na ramma hpawng n nga, nga yawng gaw chye mayu timung, tara shang n mai le, dai hku byin mat ai. Dai hku byin hkra mung di kau dat ai majaw re. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan ai shaloi, nga na matu, grin na matu, hkrak ai nga hpan nga gaw. Rai timung, Karai Kasang hpan ta hpe mi, n nga ra ai nga ai gaw, dai gaw, Karai Kasang na hpyen rai nga. Karai Kasang na hpyen rai, anhte na hpyen rai. Anhte gaw anhte nan anhte hpyen tai lu kalang lang. Wunpawng sha n nga ra gaw, dai gaw, Chyum laika 2 ngu rai sa tsun ai naw lawm ai. Yesu hta e, Yuda n nga, Helata n nga, nga sa sharin di she. Shi tsun yu hpa mi re, Hkristu na Yuda lu mashi, Helata lu mashi, dai majaw Kachin shi Siam lu bu re gaw. Dai, n nga ra yang gaw, Karai Kasang n hpan ai gaw, n nga ra yang mung n hpan li. Ya hte gaw nang hku, ya gaw ndai manau shadung hte seng na ye. Anhte manau shadung hte seng na, anhte tawng marang mi gaw, anhte internet, Facebook hkan e mana maga garu mat wa ye. Dai re majaw, ya anhte manau shadung hpe e, anhte i grau nna, ya anhte maigan kaw du nga ni mung, anhte shara shagu kaw chyam bra nga ai amyu sha ni mung, i anhte manau shadung gaw hpa baw re ngu hpe atsawm di chye lu na matu, ndai manau hte seng na ma i, shara hku nna, grau nna sang lang ai hku i anhte hpe naw, tsun dan ya rit ngu sara Pungga Sinwa Awng re ai, shi mana maga, lu tsun dan chye tsun dan ai, sara langai mi rai kataw nga ai. Dai chyeju kaba sai, ngai gaw, ma gaw naw re ai, rai timung, salang ni hti dan wa ai, i, ya, wa gaw, ndai Sanghpyi laika, moi na jai wa dum sa hka chye na, dai jang anhte ni gaw ndai hpe, Sanghpyi laika research galaw wa ya, 7 ning 30 ning rai sai hku re. Yang gaw, ngai wa grai wa mi, dep hkra chye hkra re, n chye tim, wa galoi ma, shi hti dan wa wa re i, dai kaw na shi tsun dan dan re, kaji kaw na dai hku tsun dan wa gaw, matsing ai hten hpe, ya, bai tsun dan ai ga sha re, gai chye gai chyang na gaw, n rai tim, ngai chye ram hpe sha pyi naw, anhte, manaw manang ni hpe, bai, ting, garan kachyan ai lam, i, garan kachyan ai ga. Ya ndai manau ngu gaw, ya anhte Wunpawng sha ni gaw, ndai ka ai lam hte seng na shawng tsun ga le i, ndai ka ai hpan kaba manga nga, manau, kabung, kaiji, tagaw, htawngka. Ndai hten manga kaw na htawngka gaw ya gara hku ngu na, masha ni kaw na, adopt det galaw la le, dai re. Hpa majaw wa shi gaw kabung, kabung hpe e tawn kau shangun ai majaw, ka gaw ka mayu re majaw, ka gaw ka ra re majaw, htawngka hpe e ndai Sam ni kaw na, shangai la re, Sam ni kaw na. Htawngka mahtang, htawngka mahtang. Ya ni kaw na anhte manau lam. Hpa majaw kabung hpe tawn kau na matu rai wa dai gaw. Oh, dai gaw ndai gaw rai nga. Dai gaw loi galu. Ya, manau shawng tsun ga. Manau shawng tsun ga. Manau ngu gaw anhte ndai ka ai hpe sha tsun ai n re. Ka hpe sha, manau na lam chye mi yang anhte gaw ndai, shi na manau ngu ai mying a lachyum shawng chye ra na hku. Manau. Dai gaw, ndai lamu gaw, lamu nga jang gaw ndai sumsing hpe tsun taw, shara hpe tsun taw, ndai space le i, dai hpe tsun taw, sumsing lamu hpe tsun taw, lamu nga. Ni ya baw. Dai she, ndai lamu nga hpe she ngap n gaw dat ai. Mu n gaw dat ai. La la gaw di she, mu n gaw dat ai. Ndai gaw bai, sumsing madu bai rai mat sai. Lamu madu bai rai mat sai. Nau bai rai mat wa le, i. Oh, lamu hpe she mu. Mu ngu na di dat jang, lamu madu rai mat. Anhte Jinghpaw ga. Lamu. La la gaw le, i. La la gaw di ndai mu nga jang gaw, sumsing madu, hpan madu, Karai Kasang hpe tsun yu nga, ya na ga hku gaw. Dai mu. Oh, hpan madu wa rai taw. Hpan shi gaw, creator wa rai. God le i. Hebrew hku gaw Yahweh. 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 Elohim. Ndai Abraham prat hta gaw El, Elohim, na rai nga. Abraham Elohim shaga ai, Moshe prat hta gaw Yahweh shaga ai, Yehova shaga. Ya, anhte Yesu prat hta Hkristu, i, Madu Karai rai wa sai le. Karai Kasang mying n nga ngu anhte tsun ngut sai. Dai majaw anhte gaw, chye hku na, mutsaw, mi gaw anhte Karai Kasang hpe nnan shaga gaw, sumwi sumdam ngu shaga. Dai Karai Kasang nga n chye shaga prat hta. Sumwi zawn yawng hpe ka-up ai, yawng hpe mada mara ai, dai hku na sumwi sumdam ngu na shaga ai da, jai wa ga hta i. Ana de hpang gaw, ngarawng ngarai. Ngarai ngu bai shaga. Ngarai sha gaw rai nga. Ngarai. Ngarawng ngarai. Ngarai. Dai gaw. Ndai ngarawng gaw, arai rai nga. Ndai na ninghkap rai nga. Kayan. I. Kayan ya ka, i. I, shi gaw ngarai sha. Ngarai nga jang she, ngarai wa she, ndai nawng ma byin wa ai, wap ma byin wa ai re gaw. Ngarai. Ya, ngarai mu na, ngarai mu na, ngarai lu na lu. Dai gaw, wap rai sai. Ngarai mu na lu. I, dai gaw, ngarai wa mu na hte, ngarai lu na hte, dai, shai taw nga dai gaw. Anhte gaw ra ngarai hpe shadu taw. Dai yawng ra dai. Ndai ngarai nga byin wa gaw, Sara Hansen ka gaw she dai gaw. Mi wa anhte ngarawng ngarai she. Ndai ya, ndai tengman ai lam rai nga ndai wa gaw. Jang she, ya sara nang, hkau nang, hpun langai mi gaw, hpri majaw dit bang da, hpa n di ra sha. Dai hpun wa kaba wa ai lam hta e, dingbai dingna jaw. Jang, ngarai mu na lu. Chingra hku, dai hpan sin ching gaw e, tengman ai lam lawm ai gaw. Hpan da lam gaw e, n teng n man ai gaw, kagyin hku majaw kabye pat gaw ya. U hkai kasha sha rai nga, shi ram nga gaw, u kanu sat gaw ya. U hkai ni n chye dan sha shi. Dai gaw, grai ngan re ngu gaw tsun gaw, na tim, hkra taw nga, affect hkra taw nga, orang Karai Kasang na, ngarai na, affect hkra taw nga. Dai gaw, anhte gaw mi gaw na shingra hku na nan dai hku byin wa. Jang gaw, Htura hpe gaw, anhte gaw, n chye mying gaw shi n tsun dan nga. Mawshe hpe n tsun dan ai zawn, anhte hpe mung n tsun dan ai. Ya Chyum laika hku tsun ga nga jang, Mawshe gaw, Sina nam mali gaw, shi Egutu mung gaw 40 ning, Midian zaibru jang, ndai gaw, katsa wa gaw, Midian hkinjawng wa gaw, i, dai gaw 40 ning re gaw. Yang she, shi 80 ning hpring ai le she, nam gaw sumung hkru wa nga mu i, sumung hkru nga ai, nang na amyu ni woi pru yaw, Egutu mung gaw nang nga jang, shi mying san ai le. Mying san yang n tsun ai mi, ngai re hte maren ngai rai nga. Jang gaw, Mawshe mung mying n chye, tim, ndai Egutu kaw na pru wa ni hpe mying nnan gaw shi jaw mayu. Jang she, ya, anhte hpe woi wa, anhte na ningbaw gaw, anhte hpe lam woi gaw, Yawe re yaw, Yehowa re yaw. Dai Yehowa nga kadai tsun nga, ndai Midian hkinjawng wa, katsa wa tsun ai rai nga. Katsa wa gaw lang shaga taw ai mying hte shi hta bang dat ai gaw. Jang gaw, Chyum laika gaw 50 ka rai nga gaw. Dai jang gaw, Chyum laika shagu gaw Mawshe prat kaw na gaw dai Yawe woi ma wa sai. Yesu jang Yesu Yawe n tsun mat sai. Wa she nga mat sai. Dai majaw ndai ni grai ka-un ai re gaw. Dai shanhte gaw dai zawn nga hte maren, anhte gaw ma mying n nga. Anhte mung, anhte chye hku shaga. Jinghpaw ni gaw, Karai Kasang e ngarawng ngarai e nga shaga ai. Lisu ni gaw, Papa Wusa shaga ai. Lungwaw ni gaw, Mawsaw shaga ai. Lichik ni gaw, Mangsaw shaga ai. Shut a ni. Dai gaw, ya nang gaw, anhte gaw, di wa gaw, dai maw ya nanhte tsun ai Facebook line gaw, Karai Kasang ngu hkum tsun le. ဘုရားသခင် ngu, God ngu. Tangai ngai na ngai shaga taw nga Karai Kasang e ngarawng ngarai, ngai shaga gaw shut, nang na God hku gaw jaw i, ni, nang na Yahweh hku gaw jaw na i. Ngai mung Karai Kasang e ngu shatsun ai ga hpa rai nga le. Lachyum shai yang chyaw ngu ga, ya lachyum bung a mi, ngai nang na jinghku hku hkum tsun, nanhte gaw na jaw prat kaw na myi mu na hpang kaw na yu wa ai majaw, nang na hku Jinghpaw ga hku shaga gaw, dai gaw Satan ga, nang na htunghking mung Satan htunghking, wa nya dai hku tsun jang gaw, dai gaw kadai dang hkam nan ni. Dai nga, ya ndai, mu hpe ngu le i, mu nga jang gaw, mu i, mu, anhte gaw dai Karai Kasang hpan da mu hpe mi nawku nga. Mu ngu dai hten hten hpe tsun taw n re gaw, mu nga anhte du de shaga taw nga. Karai Kasang hpe shaga. Dai mu. Ndai mu rai sai i, mu, jang she. Mu ngu gaw, God hpe tsun taw nga. Karai Kasang hpe tsun taw. Nang gaw nau lawm ai. Moi na ga dingsa nau. Nau ngut jang, jau re. Jau na nang de bai re wa jang gaw, jaw re. Jaw na hpang gaw she ya prat ya re. Anhte ga shi na ancient word le i. Nau ai, jau ai, jaw ai, ya. Dai gaw, Karai Kasang gaw n hpyi le, rai timung jaw mayu nga gaw, chyeju dum nga. Dai majaw gaw jau ai, nau ai, nau nga gaw moi na ga dingsa, nau ai. Dai majaw she, Karai Kasang hpe e, chyeju dum jaw jau shakawn kungdawn ai hpe, mu, nau, ngu lu. Karai Kasang hpe chyeju dum jaw jau shakawn ai, shakawn kungdawn ai hpe e, mu nau. Dai mu nau hpe tsun lawan dat jang, manau, dai ma dai. Ne, hpa asan pya n lawm. Mau sa, mau sa. Ya manau gaw dum shakawn ai. Karai Kasang hpe jaw jau shakawn kungdawn ai. Ya ndai manau lu nau ngu gaw, matsan yang n nau re. N simsa yang ma n nau re. Ya anhte hpe wora manau wa, machyi na gaw manau nau shangun ai. Ya ndai lam pung e pang a gap hkat nga, manau nau shangun ai. Anhte o de na, myit n hkrum. Ndai gaw shi shachyen da ai ni sha galaw ai. Anhte n sa. Hpa majaw nga jang, manau ngu gaw simsa ngwi pyaw, lu su nga mu nga, mai nau, majoi joi. Shi gaw gumhpraw htuk sha mayu di nau shangun ai. Jinghpaw ni, Kachin ni, grai simsa na, manau pyi nau nga ma nga na mungkan de jahtau na, ngut jang gumhpraw hpyi na. Dai baw le, dai baw. Ngai anhte dai baw n hkap la. Shi lachyum hku sa re. Ndai mi na tsun wa kru nga kaw na i, Sinlap, Munu, Lashe, Matsaw, Jan, ndai manga hting hpe sha jaw jau ai shaloi gaw, ndai hpe gaw, nat jaw shang, nat jaw poi shang. Rai tim, ndai madai kru du hkra wa lawm ai shani gaw, dai hpe gaw, nat jaw poi sha n ngu mat sai sha, manau ngu gaw. Manau na laklai langai gaw, manau kaw e ka manawt madum lawm ai. Wora ndai manga hpe sha jaw jau gaw, dai gaw ka manawt n lawm ai. Dai gaw kwa, dai gaw shai. Ndai madai ngu ai shara gaw. Madai ngu ai kru lawm jang, wa du shaloi, dai wa jai wa rai sai. Ndai ni hpe sha shaga hkat ai hpe gaw, shaga hkat jang kumhpa lawm ai, jaw jau chyalu re. Rai timung, ndai ni hpe shaga wa hpe dumsa shang. Dumsa gaw madai n lu shaga. Yawng hpe n lu shaga. Ndai madai lu shaga wa gaw, ndai yawng hpe mung lu ai. Jai wa wa. Ndai madai hpe lu shaga sai wa gaw, yawng hpe mung lu shaga sai. O yawng, matse labye mung lu shaga sai. Ndai hpan da lam tsang hte tsang yawng azin ayang shi lu shaga. Dai majaw 3100 re. 3100 ndai hpe shi ngut hkra htik ai. Dai hpe she jai wa ngu ai. Ya na hku ngai gaw PhD hpa nya i kai she, n tsaw mat sin na, doctor, doctorate she n rai sin na. Rai tim, shi gaw ndai hpe ka da na yu taw n re gaw. Non stop re gaw, non stop na kraw gaw anhte shan hpyi sha da hpan re majaw gaw, kraw kaw na sai kaw na i, hkri hkraw kaw na pru. Dai nga ya anhte mu manau hpe, dai shara dai, ka manawt nga, lawm ai nga, manau gaw ka manawt lawm ai. Shi gaw madai hpe, hkungga ni hpe ma tsang shatsaw gaw, shawoi u sha jaw ai hpe wa jaw ai. Dai shani, asin shatsaw gaw le, stand. Dai manau shani. Manau shani. Hpa majaw dai gaw hkik dik, anhte Wunpawng sha na makam hte seng ai, jaw jau ai hte seng ai, kaba dik poi rai nga. Dai majaw gaw, nat jaw poi sha n ngu sai sha, manau ngu gaw, mu hpe e, sumsing lamu madu garai hpe e, chyeju shakawn, jaw jau ai shani rai nga. Dai majaw gaw, dai shani gaw, atang ahpa n mai galaw. Oh, mau hpa ye. Dai gaw, ndai gaw, ndai ward sha le i. Ndai na hpe sha an, ya, an hkau dai, mai sa tsun ni ga rai nga. Dai, nau ai, jau ai, jaw ai, ya, ya gaw, ya hkat ai, nga sai gaw. Jaw ai byi naw le du wa sai. Nau, jau, jaw, ya. Yaw, ya, dai hte. Dai gaw, manau ngu ai laika si hte. Ana ya ya. Mi ndai gaw tsun gaw sai. Mu dai. Dai ngu gin dai hpe tsun. Mu ngu gaw mi hta tsun sai. Karai, ye. Karai Kasang hpe tsun taw nga. Dai ngu. Dai ngu gin dai, daju, ahkyak, madung hpe tsun taw nga. Uma hpe tsun taw nga. Uma, ye. Ahkyak gin dai jum ai wa, mu ni kaw na kaji dik wa, uma wa, dai wa du hkra lawm na jaw ai hpe gaw, anhte gaw, madai nau ai. Madai nau ai. Lamu madai nau, matsaw ningsang jau, dai hku sa wa mu, dai wa ga gaw i. Dai majaw, ndai gaw, madai nga jang gaw, dai majaw, manau poi nga jang madai asin hpe jaw sai ga rai. Madai hpe lu jaw jang she, lu shaga jang she, jai wa ngu ai. Ndai jai wa wa gaw, akik akawk, u mung chye, wa mung chye, dumsu mung chye, kaga ni rawng yawng chye. Rai tim, ndai madai n lu shaga ai wa hpe gaw dumsa she ngu, anhte jai wa ngu. Dai gaw dai mu hte seng ai i, manau hte seng ai. Yang she shadung ngu ga i. Shadung, shadung.